Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiymay. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Borderline nisqata, imarayku kay suscriptor Pipe mañarimun huk takiy kay takiy runamanta. Chantapis kay takiy runi Borderline mana takinqachu sapitan. Takinqa huk runamasinwan, huk takiy runawan, pay karisan Akadrow nisqa. Paykuna iskayninku takiranqanku kay takiy en primera línea nispa. Qhichwapi kanman ñawpa chiqan nispa, chayta uyarikusun. Chantapis mask'arini huk raphita, huk yachayta kay takiy runasmanta mana tarinichu. Qankuna ichapis riqsinkichis, tukuy ima yachasqaykichistaq qillqarimuychis chaskita hina ñawrinaypaq, chayman chay yachay hap'ikusun. Kunan parlarisha Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Borderline a petición del suscriptor Pipe. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. También decir que este artista no va a cantar solo, va a cantar con otro cantante que es Akadraw. Ellos van a cantar en primera línea, en quechua sería Ñawpaj Cheqan, eso es lo que vamos a escuchar. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles. ¿Por qué me voy directo a eso? Porque no he encontrado ninguna biografía de estos artistas. Así que si ustedes saben, conocen más de estos artistas, comenten en la caja de comentarios, así vamos a enterarnos de quiénes son. Noqanini llaqtamas qankuna imatachus qhawarispa, uyarispa, sumaq umachakuspa, chayman hina chaskis apachimunkichisman, tukuy ñawananqanku noqapis ñawirisha, chayman hina qillqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawayta kay takiyta. Borderline Akadrow. En primera línea. Yo soy la vida que ha germinado en la sombra. Soy la miseria escondida bajo la alfombra. Soy el secreto que grita que no lo escondan. Soy el que nadie mira, soy el que nadie nombra. Yo soy el pobre, el flight al que todos escupen, al que persiguen los guardias en el puto súper. Soy el que llamaron del maldito hospital una semana después de morir por no tener cómo pagar. Soy cada abuelito olvidado que se ha suicidado, desesperado porque no ha llegado a fin de mes. Soy cada madre agobiada que se ha endeudado con el supermercado para que sus hijos tengan que comer. Soy cada niño no deseado que han abandonado y en el infierno del Sename tuvo que crecer. Soy el que abrió los ojos y a balazos los cegaron. Soy el que dio sus ojos para que tú puedas ver. Uf. Una canción brutal, se puede decir, por la forma de rapear, de expresar. Habla de todas las personas que hoy en día sufren la discriminación social por factor económico. También por la forma de cómo uno se expresa, de cómo uno quiere demostrar lo que uno es, pero lamentablemente nos fijamos más en la apariencia que en sus ideas, que en sus actos. Todas las personas que han mencionado son las personas que lamentablemente necesitan ayuda, necesitan una base para desarrollarse como seres humanos. Es importante que si nosotros tuviéramos una base para desarrollarse como seres humanos, no hubiese tanta violencia. ¿Por qué hay violencia? Porque la mayoría de las personas no tienen un techo, no tienen que comer, no tienen que vestir. Por mucho que piensen y razonen, si no tienen esto, no les puede ir bien. El dinero es, como decir, es un mal necesario y al mismo tiempo el dinero les resuelve problemas. El dinero no hace feliz, es evidente, pero te resuelve problemas. Pero para que haya dinero, para que una persona pueda desarrollarse, tiene que tener un lugar estable donde llegar y comer y estar con su familia. Si no tiene ese lugar, pues las familias están empobrecidas, por eso están en la calle, por eso no tienen un sistema de seguro social donde se pueda ser atendida gratuitamente. Por eso hay tantas marchas, tantas, qué sé yo, matanzas por reclamar todos los derechos que por ley Se tendría que tener todos los servicios básicos de un país, tiene que estar al servicio del país, no al servicio de muy pocos. Para eso tenemos que hacer un cambio nosotros mismos, empezar a trabajar con ideas nuestras, unirnos. Para eso tenemos que eliminar todos los pensamientos negativos, todo lo que es clasismo, racismo. Ya cuántas veces he dicho eso, pero olvidemos eso, extendamos la mano a las personas que necesitan. Ya no nos miremos si se viste bien o no se viste bien. Somos seres humanos. Un trapo no nos hace buena persona. Si no, imagínense, serían todos buenas personas, ¿no? Lo que hace buena persona son nuestras ideas, nuestros actos, lo que hacemos, lo que decimos. Lo que decimos y nuestros actos son iguales, esa persona pues tiene palabra. Antiguamente no había un papel que firmar. Antiguamente la palabra era lo que decía, se cumplía. Hoy en día si no cumples te llevan a un juicio. Es así porque los valores se han perdido. Wow, esta canción a mí me llega, pues me gustaría hablar mucho, pero ya saben, el tiempo es limitado y a pesar que yo me excedo, mis videos son 20, muy rara vez son 15 minutos, 20, 30, y quizás ni lo ven, pero es mi forma de hacer que ustedes piensen en la canción, de por qué ellos cantan así, qué es lo que necesitamos para que cambie. Eso tenemos que ponernos a pensar. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas imaynatachus takimunku tukuy runas imaynatachus uñitamanta pacha mana mikhunayuq chanta maman mana llank'aqtin mana kanchu imawan qunanpaq mikhunata chaymanta kay hatun mama hatun tatas sapanku qhipakunku wawasninku mana qhawankuchu chayraykus noqa nini wawasniykichista qankuna munakunaykichis tiyan wawasniykichisqa qankuna tukunkichis wawasman paykuna tatayniykichismi tukuqtintaq sumaqta hark'akusonqachis munakusonqachis imaynatas qankuna uywakurqankichis wawasniykichis kikinta chay tukuy imata nimunku imaynatachus wakinkuna kawsakunku callespi imaynatachus purinku imaynatachus takinku chayman hina imaynatachus wakin runas qhawanku chhikamillayta imarayku ichapis p'achan ch'ichi ichapis mana sumaq parlanchu chayraykus nin kay hina sunsu indio t'uru uma kanki ninkucha chayraykus wakinkuna runasman hatarikuyatinku kay pachapi kanan tiyan uj hallp'a tukuypaq maypichus wasi ruwakunanpaq maypichus wawanwan qosanwan kanankupaq chay wasipi kay pachapi ashkha warmis ashkha qharis mana wasiyuq mana wawasnin uj wasiyuq kanchu mana maymanpis apanankupaq chayraykus callespi tiyakunku chay wayk'u ukhuspi tiyakunku mana kanchu qullqi kaqtin imawantaq rantinqa wasitari chayraykus ñuqanchis nini tantakunanchis tiyan yanapakunanchis tiyan chayman hina qullqi tantaspaqa chayman hina qullqi tantaspaqa wasistapis ruwachikusunman uchkitaman uchhika mana yanapakuqtin hinallapuni kanqa si ñuqanchis yanapakusun llank'asun ichapis sumaq kawsay kanqa si mana kanqachu hinallapuni maqanaku astawan kanqa qankuna umachakunaykichis tiyan uj yuyay kanan tiyan tukuy imatachus ruway munankichis chaypaq chay lluqsinapaq ñawpaqman mana nima ruwasun chayri hinallatapuni takimunqanku runas kunan uyarinallapuni. Soy la rabia, esa que dormía mientras el vago me golpeaba. Soy el llanto crudo que soltaba mi vana cuando decidió partir porque esta vida no es sana. Y ahora me llama y vuelo. Yo Soy la plaza sin pasto con la calle rota, la población sin un árbol cuando el sol azota. Yo soy la cancha sin arcos donde el niño nota que tiene solo un futuro y depende de una pelota. Soy el que vive con el mínimo y suda la gota, que viaja horas en una micro de pie apretado. Yo soy el allegado que llora cansado de perseguir la puta pesadilla de la casa propia. Yo soy... Es como decir, en esta canción resaltan que para salir de la pobreza, la mayoría de los niños quieren ser futbolistas, quieren ser famosos. Ya no quieren estudiar otras carreras. ¿Por qué? Porque este mundo eso es lo que ha hecho. Y la mayoría de los niños pues se dedican a eso porque buscan una esperanza. Pero sabemos que el ser futbolista no es cualquier cosa. Tiene que ser uno de los mejores para que sean captados. No, no es cualquier futbolista que resalta. De la mayoría de los futbolistas, unos cuantos, 5 o 10 futbolistas son famosos. Uno de los futbolistas que más me gusta es de Nigeria, que siempre ha hecho obra social con todo lo que él gana. Siempre ha impartido, porque él ha sido un futbolista que ha nacido en un lugar pobre y siempre ha estado ayudando. No, no sé si ustedes lo conocen, no me acuerdo el nombre, pero es de Nigeria. Pero pese a eso, no olvidemos que tenemos que cuidar todo un país. Un futbolista no puede cuidar todo un país, un famoso. Los que cuidan son los médicos, los arquitectos, los abogados, los profesores, todas esas otras carreras que parecen ser inservibles porque no generan, son los que más se necesita en un país, son los que levantan un país, porque si no hay médicos no curan a los enfermos. Si no hay profesores, ¿quiénes enseñan a nuestros hijos? Si no hay abogados, ¿quiénes defienden a los, entre comillas? Pero teníamos que hacer buenos abogados, buenos profesionales que sí sirvan al país, no a 2 o 3 personas. Hay que ser conscientes de eso. No queramos ganar, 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 porque ya les he dicho, este planeta, por mucho que ganes dinero, ya no vas a poder comer algo sano. Está muriendo al mismo tiempo el planeta. Lo que tenemos que hacer es otra cosa también, ¿no? Eso ya es otro tema, pero les voy dando ideas para que ustedes se enlacen y tengan en cuenta por qué tenemos que cambiar todo. Ahora mismo hay tantos sindicatos ahí de todos los sectores. Si esos sindicatos se unen y hacen un fondo, ya como anteriormente les he dicho, pueden movilizar muchas cosas, no solamente marchas, sino pueden movilizar grandes compañías, construir, dar trabajo, lo que necesita el país. No abocarse solamente un sindicato pequeño y defender solamente eso, no, defender eso y luego todos los sindicatos unirse. Hay muchas formas de hacer frente, pero falta esto. Todos solamente piensan en uno, por eso no se logra nada. Es lamentable ver este tipo de videos en esta época. No solamente en estos países, en nuestros países de Sudamérica pasa, también en otros países y peor. Peor está la situación. Noqani nillaqtamasis, imarayku kay takin runa nimun. Uj wawaqa hayt'ayllataña munan, mana yachay wasiman riy munanchu. Kay munan uj runa famoso nin, imaynatachus tukuy qhawarinku, pay hinarayku kay munanku, tukuy ima ruwanku. Si chaylla ruwasunman, mana kusachu kanman. Ari uj futbolista tiyan kay Nigeriamanta. Ari chay runamasinku yanapallampuni imaynatachus pay yachan kawsakusqankuta, pay kawsakurqa. Chayman hina yanapan. Chayman hinataq nuqa nini, ichapis tukuy futbolistas kaqtin ri, pi hampinqa, pitaq wasi ruwanqa, pitaq abogado kanqa, pi ima ruwanqanku, ni pi yachay munan chay profesionalista. Chay llank'aykunata si ni pi riway munanqachu chayri, imayna kanqa kay pachari, mana kusachu. Chayta umachakunaykichis tiyan, chantapis nin chay chika sindicatos tiyan, sapa uj paykunallapaq tukuy ima mañanku. Si chay sindicatos tukuy tantakunkuman chayri, llank'aykunas ruwankuman chayri, cosacha kanman. Man chayta ruwankuchu. Paykunalla sapa uj maqanakunku. Paykunallapa. Imaginachu kanan tiyan. Unayña niykichis, mayqankuna qolqella munankichis, ari qolqe ari ch'ampasta sanuyachin tukuy ima. Ma hasta un ñawpaqman ni qolqetapis mikhuyatisunchis, imarayku ma kanqachu. Chayta yuyarikunaykichis tiyan, kunan qhawarina. Soy el segregado, el puma sin educación, al que mandaste de vuelta a su sucia población, al que miraste menos el muerto de hambre, al que trataste de roto conche tu madre. Soy el que vio morir amigos en manos de narcos, el que pidió un motivo para no drogarse tanto, el que se dijo que consigo con salir de cuarto y sin embargo sigue convencido de que vale Si no dan algo. el tiempo, el silencio nunca más va a aparecer. Si no dan el tiempo, la mentira y su bastardo van a arder. Escúchame, hermano, voy a donde estés. En primera línea donde se abre. Tanto nos costó el volvernos a ver. Te juro que no nos vamos a soltar ahora. Yo soy la rabia. Hablando también de los narcos, como dicen. ¿Ustedes piensan que los narcos hacen droga porque sí? No, hacen porque hay consumición por gente. Si la gente no consume, no hay ningún negocio en este mundo, si se dan cuenta. No hay negocio. Nadie viene a ponerte ahí y decirte tienes que esnifar para que yo gane. Nadie. Uno lo hace solo. Y como es tan, como se dice, droga, porque se envicia uno el cuerpo, supongo, pues va consumiendo y hace todo lo posible para luego conseguir. Entonces, ¿quiénes son los culpables en primero? Los que consumen. Todas las grandes empresas se hacen grandes empresas porque consumimos lo que producen. Si no consumimos, no hay grandes empresas. ¿Quiénes levantamos a las empresas? Somos los consumidores. No se levantan solo las empresas. Eso tienen que darse cuenta. Si ustedes, por eso yo digo, si ustedes quieren ser un país de zombies, métanse todos los días, todos los días, y que 2 o 3 pelagatos, como yo digo a esas personas que solamente piensan en ellos, que solamente piensan en esto, que no piensan en sí en nada, porque piensan que van a hacer todo con el dinero. Llegará un momento que el dinero no les va a servir ni pa' comer. Se darán cuenta ustedes mismos con el tiempo, lo que yo estoy diciendo. Piensan que están logrando algo grande. Pues no, nosotros somos los que hacemos cosas grandes, todos los que consumimos. Así es que si ustedes quieren construir algo bueno, solamente depende de nosotros, de nadie más. Dense cuenta. Pero si no, pues nuestros países serán llenos de zombies andantes, dependientes de eso y de otro y quizás más cosas, y ya no habrá nadie que reclame, ya no dirá nada, nada, ni nadie. Así es que, ¿ustedes qué solución me dan? Por mí, no consumir, simplemente así de fácil. No ganini llaqtamas kay parlamunku drogasmanta, imaynatachus runa masinchis sat'ikunku sanqaman waj pachaman paykuna nin rinku chaywan. May yachanichu imaynachus. No ganini imaraykuchus chay droga kay pachapi tiyan. Imarayku runa masinchis sapa p'unchay sat'ikunku siminkuman. Si paykuna ma sapa p'unchay chayta ruwankumanchu chayri, mana kanmanchu imarayku noqanchis tukuy kay empresas hatuchis ninkuy, chaykunata hatarichinchis. Imarayku chay empresas imatachus ruwasqanku mikhunchis, p'achakunchis, chayman hina rantinchis, chayman hina qullqinchis saqemunchis, chayman hina paykuna astawan wiñanku. Kikillantaq kay drogadictos, chay pichus, mikhunku drogata sapa p'unchay, kikin wiñachinku chay narcotraficantes. Chayrayku nini, chaykunapis narcotraficantes ninkucha, ay, askha qullqita hap'ishani, astawan mirachishani. Chay imaynatachus kay contaminación ruwasanku kay pacha wañuchishan hallp'ata. Astawan ñawpaqman ni qullqinpis chay chika kasqanta yanapanqa sumaq kawsay kananpaq, imarayku kay hallp'a wañuqtin ima puqunqa, Mana imapis puqunqachu. Mana ima kaqtin qullqintachu mikhunqa. Mana sumaqtachu t'ukurisanku, Cosa pacha, kunan uyaricha, kunan qhawarina. Había convertida en rebeldía. Soy el dolor que por debajo a todos nos unía. Soy la empatía que sonría la alegría cuando vuelva a encontrarse tu viva mirada con la mía. Soy el que tiene su cultura arraigada en la tierra, el que flamea con orgullo su propia bandera, el que pelea por lo justo y ahora se rebela contra un puto presidente que nos declaró la guerra. Soy el primera línea que protege como fiera a sus hermanos hasta que vivir valga la pena. Con una piedra y un maldito escudo de madera, hoy me muero en Baquedano o en una lista de espera. Soy el que fue a manifestarse y no volvió jamás. Soy el que grita fuerte, sin justicia no habrá paz. Soy el que aguanta terremotos y hoy hace temblar hasta que entre nosotros se haga costumbre la dignidad. Si realmente quieren hacer temblar los gobiernos, para combatir contra un gobierno tenemos que empezar desde el núcleo familiar, a hablar con la verdad, a no robar, a no mentir y a no matar. Tres cosas principales, tres valores fundamentales que un ser debe llevar adelante. Porque cuando una persona lleva esos valores adelante, pues no comete errores, se sigue fortaleciendo. Y una vez que todas las personas son así, ya no van a ir a ninguna oficina a coimear por un trámite o a coimear a ningún policía, porque serán íntegros. Y tampoco busquen soluciones rápidas a sus problemas, queriendo escapar. Hay que afrontar los problemas. Así no van a afrontar, van a engrandecer los problemas. Y para combatir a esto se necesita profesionales, gente preparada, reestructuración en algunas leyes, reestructuración en la normativa laboral, para que no entren a las instituciones marido y mujer, hijos, sobrinos, tíos. No, en una institución tiene que haber una sola persona con el mismo apellido, no toda una familia. Se tiene que hacer muchos cambios. No solamente es reclamar y reclamar, como les he dicho, tienen que dar ideas, y para eso hay que, no sé si un ministerio fundar donde se escuche todos los problemas y dar solución inmediata. No esperar años ni décadas para cambiar, porque así no vamos a avanzar. No sé qué piensan ustedes, eso es lo que yo pienso. Noqa nini llaqtamasis kay gobiernoswan maqanakunapaq waykhayakunapaq noqanchis mañananchis tiyan wajina llank'aykunata paykunapaq. Paykuna llank'ankuman ari institucionespi. Ujlla mana warmin wawan tatan chay chika yaykunku llank'aq. Chay imachus ruwanqanku paykunalla yachanku maninpi. Chayraykus mana sumaq kawsay kanchu. Chantapis reforma laboral watiqman llank'aykuna leyes ruwananku tiyan. Qankuna ñawpaqtaña niykichis. Chayman hina noqanchis yawar ayllumanta pacha kananchis tiyan. Sumaq runas parlana sut'illata, ama suwa, ama qhella, ama llulla. Chayman hina wiñasun. Chayman hina maymanpis risun manaña pagamusunchu uj tramiterayku, wakinkuna pagamunku chayraykus corrupción tiyallanpuni, wajina kanan tiyan. Chaymanta noqa nini imaynatachus mañaykichis yachay wasiman rinaykichispi yachamuychis, amaña imastapis churakuychis sinqaykichisman. Chayqa wiñallanqapuni waj runas astawan. Chaytachus munankichis mana, Qhawarina. El silencio nunca más va a aparecer. Si no dan el tiempo, la mentira y su bastardo van a arder. Escúchame, hermano, voy a donde estés. En primera línea donde se abre. Tanto nos costó el volvernos a ver. Te juro que no nos vamos a soltar ya. Si no dan el tiempo, el silencio nunca más va a aparecer. mentira y su bastardo van a arder. Escúchame, hermano, apoya donde estés, en primera línea donde sea bro. Tanto nos costó el volvernos a ver, te juro que no nos vamos a soltar ahora. ¡Guau! Me gustó mucho. Es la primera vez que escucho esto también, pero entre todos los raperos que he ido escuchando de Chile, quieren un cambio. Su forma de expresar en sus canciones lo tienen claro ellos, pero todos los oyentes lo tienen claro. ¿Qué quieren hacer por su país? ¿Quieren seguir metiendo eso, buscando un cambio, o quieren eliminar eso y que desaparezca? Si no se consume, desaparece. ¿Qué quieren? Hay formas de hacer dinero. Ustedes me dirán, ¿por qué me habla esta mujer de dinero si estoy viendo hacer YouTube y debía estar llena de dinero? No, yo tengo lo suficiente para vivir, porque el dinero no es felicidad. Imagínense si todos fueran felices, no hubiesen casas grandes, vacías, mujer que le pone adornitos, el otro también le pone adornitos, los niños haciendo... Eso es felicidad. Sí, tienen dinero, pero no tienen felicidad. Y eso yo no quiero. Yo sí quiero hacer algo en este canal, ya les he dicho, lo que consiga en este canal será para mi proyecto que yo tengo, que es muy diferente. Espero que ustedes piensen un poco más amplio, jóvenes. Es su futuro. No solamente su vida, sino este planeta. Es evidente que nos identificamos las culturas con una bandera. Sí, porque somos diferentes culturas, pero una sola raza. No hay más. ¿Para qué pelearnos entre nosotros si podemos vivir juntos y buscar una vida mejor, lograr? Solamente tenemos que hablar y dar ideas que podemos hacer. Eso creo que se podrá hacer cuando sea un poco más grande este canal. Mientras tanto, yo sigo luchando y dando mis ideas y ustedes espero que lo entiendan. No gani ni llaqtamasis. Qankuna ima munankichis kawsaynikichispaq. Hinallatapunichu kawsay munankichis o chayllatampunichu ruway munankichis, ayqakuy munankichis, ch'ampaykichisman chayta sat'ikamunkichis. Waj runas qhapayachishankichis qankunataq chay husk'upi hina kay wañusqapis kanman hina purisankichis. Ima munankichis? Chayta t'ukurinaykichis tiyan. Ichapis qankuna ninkichis kay warmi maychikatapuni parlamun pay qolqayuqñachá imata ruwasan kay YouTubepi. Ari qolqay tiyan noqapa maskha kanchu ari. Pero kawsanaypaq sumaq kan. Ichapis ninkichis entonces imarayku kay video ruwamun. Ruwani uj llank'ay hatun llank'ay ruway munani tukuypaq. Chayraykus ruwani kay videota. Kay chika p'unchaykunas ruwarini videos chayraykus. Runamasi yanapanayrayku. Runamasi rikch'achinayrayku t'ukurinanpaq yuyay kananpaq umanpi chayraykus parlamuykichis. Qankuna t'ukurinaykichis tiyan kawsayniykichispa. Kaymanta hasta ñawpaqman. Ichapis qankuna ninkichis, wañusaqña, tukuy ima ruwasan. Ari, ruwaychis. Chayman hina yachankichis qankuna imapich kawsankichis, ¿sí? Kunan noqa maypichus qhawarishanchis kay video saqesaq kay Borderline nisqamanta canali qankuna rinaykichispaq munani nispa qhalqarimunaykichispaq suscribikamunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichis chayman hina kunanmanta ñawpaqman yanapasun kay takikunata. Gente, como siempre voy a dejar el link de Borderline para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando desde hoy adelante. Ya otro canal más se aumenta para traer vídeos nuevos, ¿eh? Siempre y cuando no me bloquee. Ahí también. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.